ביתו. מלאכי אלקים עולים ויורדים בו. אין זה כי אם בית אלקים. האבן א מחלוקת תנאים. חד אמר סוכות ממש, חד אמר ענן הכבוד. איז דער שפת אמת קרמ"ד. האמת שניהם אחד. ס'איז ביידע די זעלבע זאך. בדור המדבר היה בהתגלות, עין בעין, אבער יעצט איז אויך דא די ענן הכבוד. דאס איז ענן הכבוד. ס'הייסט נישט אויף מען דארף גלייבן. אבער אפילו מען זעהט דארף מען אויכעט גלייבן, ווען מען זעהט נישט גלייבט מען ווייטער, ווייל דאס דו זעהסט איז נישט וואס דו זעהסט, איז אויך נישט וואס דו זעהסט, ממילא אז דו זעהסט נישט איז דאך אוודאי דארף מען דאך גלייבן. ממילא גם עכשיו יש אותם ענן הכבוד. דעמאלטס איז געווען עין בעין יראה, דעמאלטס האט עס געשען. און יעצט דארף מען גלייבן. ואתה מוסתר במצוות סוכה. צילא דמהימנותא צריך להאמין שיש הארה בסוכה זו מעין ענן הכבוד. די הארה איז דא. שחל שם שמים על הסוכה. השם צלך וויפיל א מענטש גלייבט אז דער באשעפער איז דא, אזויפיל איז דער באשעפער דא כמו צל. והשם צלך אז דו גלייבסט דו זיצט אין די סוכה, איז ממילא נישט קיין מחלוקת. איינער זאגט סוכה ממש, איינער זאגט ענן הכבוד, ס'איז די זעלבע זאך. אפילו מ'איז געזעצן אין סוכות ממש, איז מען אויך נישט געזעצן אין סוכה, מ'איז געזעצן ענן הכבוד. אין היינטיגע זמנים קען מען נאך אויך זיצן אויך אין די סוכות ממש, מ'קען זיצן די ענן הכבוד, אלץ תלוי אין דיין אמונה, אלץ תלוי וויפיל דו גלייבסט. צריך להאמין גם בימים האלה יוצאים האפילים לאורה כי לא יכלו שסוכה להיות נתלה לגמרי בטבע. בדורות הללו איז נאך חביב ביותר. פארוואס? ווייל ס'הייסט דאך צילא דמהימנותא. ווי צו די זוהר. כי הראשונים הרגישו בחלות שם שמים ראו האושפיזין מ'האט געזעהן די אושפיזין. ברענגט ער פונעם קאצקער. אמר על הצדיקים שרואים בסוכה את האושפיזין השבעה רועים. איך האב אמונה, אמונה איז קלארער ווי ראיה. ממילא אנחנו אין אתנו יודע עד מה. אונז ווייסן שוין ממש גארנישט. עם כל זה אנו נכנסים בצילו. אונז גייען אריין אין די סוכה. אנחנו היום שאין לנו נביאים צריכים להתחזק באמונה. וכן צריך עכשיו לשוב בתשובה אפילו בחסרון הנבואה לקיים בנו. עם עני, אף על פי כן דאס איז די נסיון פון היינטיגן טאג איז אמונה. כמאמר עם עני ודל, אבער עם כל זה וחסו בשם השם אידן זענען חוסה ביים בורא כל עולמים. אחר כך ראיתי שאמר כן דברים האלה. אויף וואס? מחלוקת תנאים. יעצט איז מוסתר מצות סוכה, וצריכין להאמין שיש הארה בסוכה זו מעין ענן הכבוד, ועל ידי האמונה יכולין לעורר הארת הסוכה, דערפאר שטייט ביי. זאגט דער. מאור ושמש, דאס איז ענין פון צילא דמהימנותא. דאך, ברענגט דאך אין אושפיזין, על ידי האמונה יכול האדם להחיות מתים להפוך כסף לזהב, לשנות כל דרכי הטבע, כל מי שיש לו אמונה אמיתית, אינו מתיירא משום דבר לא יזיקנו שום דבר. וויאזוי מאכט מען דאס? פשט וואס פשט אמונה? אז יענער טשעפעט דיר דארפסטו האבן אמונה ס'איז נישט יענער זה לא הוא זה הוא. האסט עס מהפך געווען פון א סיבה פון א מציאות אין א סיבה. איז דעמאלטס שוין נישטא פארוואס די סיבה זאל זיין איז לא יזיקנו שום דבר. און טאמער האט נאר זילבער און ער דארף האבן גאלד, עס טוט אים וויי, דארף ער אויך וויסן די ווייטאג קומט נישט פון די זילבער, די ווייטאג קומט פונעם נפש וואס וויל יעצט האבן אמונה. אז מ'וועט האבן אמונה וועט שוין זיין גאלד אויך. מיט אמונה קען מען מחיה מתים זיין, ווייל אזא איינער וואס ער לעבט נישט מיטן באשעפער קען ער זיין א לעבט, דאס ארבעט אבער דא. אבער ס'איז נישט געלעבט, ואתם הדבקים בהשם אלקיכם חיים כולכם היום. און דאס וואס דער זוהר זאגט מלך ממית ומחיה, זאגט דער זוהר בשם השם איז ממית קען נישט זיין אזא זאך. דער פשט איז בשם השם, ווען ס'קומט א שם השם איז עס ממית די סטרא אחרא, און ס'איז מחיה דעם נפש פונעם מענטש. א מענטש קומט אריין אין די סוכה, איז עס מחיה מתים, ס'איז אויך מחיה און ס'מאכט מתים, ס'איז מחיה די מענטש זאל אנהייבן צו לעבן, און ס'מאכט אויך אז די וואס מ'לעבט אין גשמיות זאל מען קענען לעבן מיט די אמונה, מצות סוכה ביותר קל לעשותה בלי רק על צד אמונה בהשם, ווייל זיי האבן דאך נאך געזען א ענן הכבוד, אבער אונז האבן נישט קיין ענן הכבוד, אונז האבן נאר אמונה, די אמונה דאס ברענגט אונז צו, זאגט ער נאך העכער, נאך שטערקער ווי זיי, זאגט ער א לשון, ברענגט אראפ מצות סוכה אפשר עכשיו, זאגט דער שפת אמת, איז נאך טייערער ווי פריער, כי אין אנו יודעים כלל, רק אמונה ווייסן מיר. צילא דמהימנותא שעל ידי אמונה באים לצל, וקודם קבלת התורה שלא יודעים לא היו כלל וכלל. רק בכח אמונה נמשכו אחר השם יתברך לגמרי, איז וואס איז געווען דארטן לכתך אחרי במדבר אויך נישט געוואוסט ווי, געהאט אמונה אין באשעפער צו געבן האבן זיי געזען די רוימער אושפיזין די תורה און מצוות שטעכט דאך אויס די אויגן. אור הכל גלוי, געווען פאר קבלת התורה לא ידעו כלל, ועכשיו בדורות הללו, די תורות און מצוות איז שוין באלד אויף אזא שטייגער אז מען ווייסט שוין גארנישט, שאין לזכות כלל, וואס איז געבליבן, געבליבן וואס איז געבליבן, איז געבליבן נאר די אמונה, ממילא די אלע זאכן וואס מען קען נישט הייער טאנצן מיט די אלע זאכן אבער. מיט אמונה קען מען דאס אלעס מאכן. פארקערט מיט אמונה איז עס נאך שטערקער ווי פריער. ס'איז געווען ביי יעקב אבינו, יעקב אבינו האט זיך קפצה לו הארץ, וואס הייסט קפצה לו הארץ? די זעלבע אמונה וואס כ'וועל זיין אין ארץ ישראל, האב איך אויך נישט, אויב איך בין מיין קאפ איז נישט דארטן, בין איך דאך נישט דארט אויך נישט. אלא מאי, וואו איך בין, דארט וואו מיין קאפ איז, דארט בין איך. און ממילא אז יעקב אבינו אפילו איז אוועקגעגאנגען, אבער קפצה לו הארץ, וויאזוי? דורך דעם וואס ער האט געזאגט קען זיין אזא זאך, אז מקום שהתפללו בו אבותי, און איך האב מיך נישט אפגעשטעלט, ממילא איז קפצה לו הארץ. פשט איז אז די מח דיינע געפינט זיך אין דעם פלאץ, דורך דיין אמונה קענסטו אריינברענגען אויף דעם פלאץ ווי דו ביסט, קענסטו אריינברענגען דארטן, קענסטו אריינברענגען די בית המקדש אליין, דאס איז פשט אז מיר גייען אריין אין סוכה אריין מצותי מביתי החוצה וחשין לזאת כאילו הרחקתי מדוק. אזוי מען גייט אריין די ענני הכבוד זאל ממשיך זיין די אלע השפעות הנמשכים בהן רחמים וחסדים טובים על כל ישראל אמן. שלום עליכם בית אין ירושלים געהערט אושפיזין לכבוד זיין זון יעקב יוסף, יעקב ב ר משה קליין, יעקב אריה רובין, דוד אדלער פאר זיין זון כלב יעקב, יעקב יצחק בערנשטיין, יעקב יוסף שפירא, יצחק יעקב הלוי בערגער. יעקב דניאל שווארץ, יעקב יוסף איצקאוויטש, יעקב שמעון רעכניצער, יעקב בן רבי אלעזר בן רבי מיילעך, יעקב יוסף טווערסקי, יעקב יוסף ליבערמאן, יעקב יוסף בן רבי אביש. אלי מאשקאוויטש זענען די שטימען פון זיין יעקב. יענקי ווייס. ברוך החתן יעקב יוסף אלשעווסקי.